Arkadaşlar, Hindistan'dan hepinize merhabalar. İftar öncesi restoranlarda veya işte böyle sokak satıcıların hazırlıklarını görüyorsunuz. Burada da pakora yapılıyor. Pakora nedir? Daha önceki videolarda da bahsetmiştim zaten. Sebzelerin hamurla karıştırılıp kızartılması. Yani bizdeki bir çeşit mücver diyebiliriz. Mesela burada neler var? Yakından bakalım. Patates var, soğan var, ıspanak var. Ondan sonra kavrulmuş soğan var sanırım gene. Yani benim seçebildiğim bu kadar. Ve burada kızartılıyor. Evet, bu arkadaşlar da kızartıyorlar. Bunlar da kızarmış pakoralar. Hindistan'da bu çok seviliyor. İftara insanlar bununla başlıyorlar genelde. İftar sofrasında muhakkak oluyor yani bu. Bu oluyor. Bir de buranın meşhur bir içeceği var. Ruafza diye. Bunlar genelde iftar sofralarının olmazsa olmazı. Bunu ketçapla veya işte acılı sosla yeniliyor. Evet. Burada bread pakora var. Bu da ekmek. Ekmeğin arasında patates püresi var. Yine hamura bandırılıp böyle kızartılıyor. Burada da celebi var. Hindistan'ın meşhur tatlısı celebi. Bunlar da satılmayı bekliyor. Uncle, कैसे हो? बढ़िया है, अच्छे है। आपका नाम क्या है? मोहम्मद इरफान। Muhammed İrfan. Nice to meet you. This is your shop, na? Evet. İrfan amcana buranın sahibi. Bu da torunu. Genelde yarı kızartıyorlar bu tarz şeyleri. Satılacağı zaman tam kızartıp ondan sonra satıyorlar. İftar saatine bu arada 1,5 saat falan kaldı Hindistan'da. Evet. Videoyu beğendiyseniz lütfen like butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.